nabo igonyoro mwancho motegero nyaka bakogotoka nyombo cha krense ya marwamba kinsa 11 cha mambia ilikuwa serikali y'uborora kwa mukuru wa nibi ni urwere rwa corona miense ya Kenya asa Marieta Fidelis Omingo Muchoge bono muralia nyumutaragenda kwanza wakwanire goro y'uru njire yatebire abwate conference ya State House na kwanira abantu ali se na State House Nairobi batebi mangana makali esere abantu bagwenda kubwatia abakenya bonso bagwenda kubwatia une njire yemo yo gwetanga konyore ibindi by'urwere rwa corona neguri wakwanira bwegendo getenga atebange mucho Nairobi Kwale Kilifi na Nairobi, Kwale, Kilifi na Mombasa. Achwe lockdown. Achwe kai lockdown, total lockdown. Bandombaso au se bandombaso. Bandombaso kana bandombaso ime. Bone egende korochenge konyere ndo mete bono bururi umwe mugende kunye busara na kioroche nayo muralia bono egende korochenge cheke konye. Bono sokoro kwa no muralia. Yare nge wiya lakini unabe kambi yo to alikere iri to according na bantu banyara ko kwa na obutuki banyara ko kurwa muneke ombekya info track. Ebaote abuna banta bange Kenya sa ya the moment. Ebaote banga bwende serikali bwende beke total lockdown according to topo tukwa kurwa moneke ombekia info track wona kini achi county echoma ete county ya Nairobi no ebwato mubaraba anta bange banyaro kuba bakanyore binyi birwere kwa corona ekubwato kwa moneke county ya Kilifi amone county ya Mombasa amona Kwale onyoro county ndenjiro onkenke nkabuna Kajiado muna mbabwate na Kitui mbabwato mu nto kwate binyi birwere kwa corona ekibo county echinye echanya ko bachikobeko na total lockdown unenjira yemo yo gutanga abantu mbanya ko bago sangirikana njira ya sokoro kwa nendo chaine njira ngiera konye serikali kurwania bintu by'urwere rwa corona chi county cyanya ko bachiko ene kimubaro munge kwa bantu bwa bintu by'urwere rwa corona njabona sokoro kwa nendo serikali mbe yakora afenge ndongera ndara igu yo muralia bono ebatebe lockdown ye lockdown meaning abantu mbaso anagosoka gose bali bali asemeche barona bakonya gweta na bakonya ngori biasara bya kubwata kana mono robot yo muraibu enso muskuru Kenyatarwa ate banga it's a total lockdown nikabona nyo biasara byonse bigosie kwa asomocho Nairobi lakini Nairobi nyore chinse monchiro janya ko bachiko kunwa chinse monchiro janya ko kunwa una Kiambu na Afrifa gali chinse monchiro nkenge janya ko bachiko kunwa chichibwa to baro munge unensema ya telefone nyondero ya tanga to nyoro baro mutanga ni mumuntu bwa tebi nyibyo rwa corona amo ne yobona chitauni ye city ye chicha chinsemo au lakini babeka total lockdown biasara mbwe ndiko toka chi ebindo byo kabyancherwa bikolegas ne chigali chichiko ira chindagera chigali nchiro chikora chindagera na chichancherwa na ndabona chigali chabekera curfew chata kunga ayonye na ye driver ye gali ogwento gutwale mask na ndo twaramo ne etandi boy babanyoroka etandi boy babere mweka andonya nayo manyene gali to chenche driver anyene driver bwate gali abene rwe konye bwate mpaka engoli tigana kona chomuralia wono iratoka omugendi uyu bwegali onyoru buruirobo ngo yarangu irale ndagera aire osale ndemwao aire irire munyarebe aire unyarebe gose chirali wono nako tangara abonyora nagwa turuire aromburambukira no gabutima tena kia serikali lakini mama yake agodi ngamne bodi serikali yarwa yate banga driver te change kwa driver ya mabone driver masegali mpaka matuko by the way matuko 21 atumero matuko ngene matuko 21 na air lockdown yo en colleagues bono tima etinga chi county echinde na kia serikali yarengera kindende hasecho ebate matuko 21 yuka alafu chi mask chi mena igumugambi natanga chi mask chi abantu make sure ngababwikire chi mask natanga chi mask abantu ateba igyango beko byomurali ateba Kenya sai bono matumba roikira mabada abantu baikire 158 babwate abatonyara kwa toko siria abantu sita abantu batano mo amona bane banyara kwa bako bwena totally the Africa bad free igobono ateba nga abantu bons Kenya bali bago toka neba county ya itobono ne county ya Kisi neba tebekire total lockdown onyo ko kore biasa na ntubono gaito bwendo twale mask that's what I mean serikali ateba ondo bwensi yotoka gosekero muntu Kenya ngima abwendo bakabwate mask bono mask omu Kenya nale mungina nale konyori ndagira yokuryoka ukimobere nega sana kayera nyochi baze cyukoro ne max ya usawata abana useye abana batano na babiri agorekero mwana murayibweze uruke yatatayiga chiteila bari bakoro chimask yo mate chigo sonwa ate bango chiko bari nko bari directives na ki mask kiba bwenta gosona na ate bango bari directive lakini botate tinga achi mask chi ba gosona bosa chi mask zina kiba bote bote na ate anga nko bari directives nga mask bwenta gosona na maena mwangi na baro raba ngina baro chichi mali mungi na toma ito no ni sanitizer by the way na ro toma ito ni sabuni yako beka OSB bono tima ito na kio ikira bote kwa alafu na keno murali kino bora gotiko taraso
so kwa studio igendo ngire gwatanga abantu naye gwatanga bekire 152 asibanyoro mie mara 50 na batano batatu 158 bonaye na kioro choro butero no ruka no mena bere ngweto mutandao sana abantu batanga Kenya yaba mende ko ngainereria abantu na bange babwate aye bono nimete no murario na bogutwerera byote asobotuki twakorera nanto bararia na ende bono maete ngane korwa nganie robot ro kurwa mone serikali te ngainereria bono according na serikali robot ro nyako kurwa abantu bamenta abantu 15 konye barenga abantu mbange 140 something bamenta abantu 16 igabona according no robot ro mone serikali te ngainereria bono robot ro abande bale myeya mona 50 na batano batatu 158 according to now na nyolele twanyara kwa batosiria abantu bande batano mo amara abantu bane banyara kwa kubwena kurwase bini biro rwa corona alafu ngendo kendo muradia mayo kugotika pyoge lockdown lock ne yabire ko gekubano sane wiki yonyo kwaligira mutandao nombo ngendo trakia to kiombe kia info track kana okoro botuki botati bwabo lakini kyanyore ng'abantu abange 50 muna batano na batano batatu 68% y'abantu aba Kenya batayete nga lockdown Kenya ba under total lockdown igabona abantu abange as Kenya batayete Kenya under total lockdown okay bono asa abantu batayete lockdown nieve na bari batagiye lockdown nieve ayebona uno muraringa yobere nje kurwane bini yoro rwa corona bunancha wono ncha seke asende nje ndade banga Kenya bwanda ko bana total lockdown lakini bono maete sense koralia total lockdown bitambo kirobiro au bwanda kwimukiwa bono maete ndo arense ya Rwanda nja kora total lockdown na South Africa ense ya Rwanda imukiye bitambo kirobyo ko abantu chindagira maete bono banga nambaro bara na ense muna to sema una turukana maete abantu ngumma madina turukana ko charaba bono to mungira no turukana to muendagira na ndo moto yabe total lockdown na ndo nyoto total lockdown ya koba between it's not less than 14 days you last more than 14 days to 21 days bono charaba mungira mo sieke to nyomba to muendagira nkiora kwa nyabantu na bantu woita abatorate begona nka yumus mama tenda total lockdown to ko bega total lockdown rabo serikali yebange era na kieko banga ba Kenya bae era nkieko ba ke muno da ko ne chiri ko mi to kuragere matuka itentu wa jona yesa dia na ndenga total lockdown ngo kwanyari ngurwa ne bini biro kwa corona ngo kwanyari nge sana okay wono twaruri gorali twachire ga wono bungwae enkisi county na rachigali ga kisi county boli bago fumigation bago sibiga kabisa eta ni twa sibia sana one fumigation yeye chibese chibago bago fumigate ya uroche bago rabando chi sanitizer ba chi mask ibindi mingo konya byali nge kubwa chi fumigation chibago umuske James Omarbongwa na ngalianga chi sanitizer nchi yarwe serikali ya linga sanitizer chi yaruro ko chi county bosta for free bono ne lintaracho ramanya nga chi chirenjira se county ndo adebwange bintu no bira se county ne bitara ba supplied lakini yo ndo mai diko se mbira se kwa gutoli gatora akiria kona nyato kwa iwa chi sanitizer ya alibwanga byaruro for free obe tubutambi bintu ne bia serikali batanga emiro billionero lakini ando bagendere to no ntoko irero ntoko ralikire to mai tira kiona according to now sanitizer nchi yarwe kwa free bona to kwa ndo range serikali ya county ya Kisii koruere ndo aranja jago sibija sibia town bia sana town ko chago ba te ba di ko tane ba te ngai chago sibiko chago chinsa komine mo chamara ba akire ko ba sukire ba kanga chinsa sito iga sambi na ba chago fumigate town iga bona process na ganda to okay bono de tengo a second disano chiuka ote yoyo to tegerre to mote ina kiara be ari be ke buya monjo lyo to ligere tino lyo to tegerrete mote ina kiara kore bono chinga kiji chiogoro bwa boriro bwa corona na kiara menye na kiu ayora mo advice bono no morario global radio bono nche mo radio mo tegerre taba kusigro boriro jinsa bone cha bono nanya ko bakingo ko news yane nanya ko bakingo bole una moraria ndonsia sore kenyani mo tegerre ndonsia sore Kenya ngima onyara ko kubwatia machiko ali serikali nyara ko bakeko amara ko amara machiko na muno kwanza ngo kwanda abantu bako gandia bari bakoro boncho li boda ensemble ya nyamira ntora ngalera abantu bali buna banyako bako kandi wamba bako bali abantu babere bako bali abantu bosemba batatu bono igena ko bali aba batekerere bonso batekera tase bono chinseje munyako mu kubwatia machiko amona amara kine ndo kyamana so kebiri ngo kwanere ebiri ngo tebere nga abantu babwatia machiko ye government igo bono abantu bonso babwatia machiko ye serikali abune ntira ye moyo gwetanga kanyore bindi biro kwa corona boigo banyako bagotoka chinka cyabo kolengana mu cyo serikali chakerense yamo amara ko bambaka chinsa 11 cha mambi unenjira yamo yo
konya gutanga kwa mukara ko nyibe rwero baba. Alright, bono mwa kwanza no bota manja yo begete gaba no. Mwani mbwa. Alright, mwaje mategererie na bagusi Global Radio nyore mirobiri yeto ase okwenda ase YouTube na okotonyora ase www.abagusiglobalradio.com. Wewe na bokwenda ase Play Store orusie app yetororo ikorukwanga Abagusi Global Radio onyore emirobiri yeto eyamase yamo amona mangana maya na watika kurwa chinta ndane chinse letariane Edwin Mukaya oyo Fidelis Omingo Muchogeke neke umbu kyomugusi bo igo mwanjo mategereri iwera machiko amona marago yeserikali.